pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana, sa tuyan tamang oras, 4 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulog ang damit. Charm Fabcon, pamumumakablo, tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology. Kills 99.9% of kulog-causing bacteria tested. May aroma burst out thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulog. Bango kumakablo sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good paluin masyad. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good paluin masyad. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tungkol ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, mato kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko ta. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin.
Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa yun eh. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya. Niacinamide para sa puti power times 0. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power too. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Mga karonda, madangog na sa programa Barbareta Asin-Latika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barbareta Asin-Latika. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. It's 3 na kita ka na bulan na Disyembre, aldaw po kita nin Miyerkules. Iba niya to sa lado technical, si Chabi na obra. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Morning sa mga parantabay niya to, dyan po sa kasentruhan ka na siyudad nin Iriga, dyan sa Merkado Publiko. Di po sa Rinconada area sinman na bilog na probinsya kan Camarines Sur, dyan sa Tercer Distrito ka na probinsya po nin Albay. Kumbaga magaya-gayaan na sa tuya pong panahon na darana ini kan nagdadangadang nakapaskuhan. Sana mayo naman mga raot nin panahon na magpara arabot sa tuya. Ayaw nang gayong bagyo na magpara rapado digdi sa riyon kan Bicol ta kunya na nagtitios na tulos. Ibang ani daday pa inaarabot relief ay Santissima. Ano nang relief yan? Sagkod ngunyan day nakakaabot. Pa dyan sa Baaw, ang trabaho ni Mayor Jeff Beseño, oral daw dasigan panaunin relief. Hayahayan buhay kan banawanin Baaw kung narog kayan. Ini ngayon, Mayor na ang trabaho, magparatao sa nanin relief. Nagrahay na. Ayaw na pala ni Bang Ginibo si Mayor Jeff dyan sa banawan kan Baaw, magpara-relief na sana. Kung sa laog nin sarong taon, sige sana ang relief ni Mayor, makakadakol ang mga taga-Banuan kan Baaw, ang mga constituentes. Waday na magtrabaho, magpara halat na sana kan mga ayuda o mga relief na hali sa lokal na gobyerno kan Baaw. Gusto ko nung aning maglipat dyan sa Banuan kan Baaw ta. Sige na sa nadaan relief. Kakagudaan Banuan kan Baaw. Padaba talaga kan Kapitolyo. Happy birthday palan ki Madam Lichelda Badjola, ang esposa ni Sir Norman Badjola, dating Vice Mayor kan Banuanin na Baaw. Nagkukumplian nyo po siyang unya na pagkaaldaw. And kumusta man ki dating konsyal Sani Maestrado kan syudad po nin Iriga. Sabi kan amiga kong pulis dyan sa ano yan, Banuan kan Buhi. 7 years na, sana pwede na
ulit mag-agum ay mag-retiro palan. Sabi ko, sa bayo na pag-retiro sa pag-agum. Ay na magparahugot-hugot, Ma'am Jo. Ay naguntok sa hugot-hugot na yan. Pero man sa na holbot-gabot. Ano ang nangyayari? Ang pagkamot, holbot-gabot. Pampangirit man kaya si Madam. Sige na sa nabagaan hugot. Kumbaga yun naman yan ang kakonsiluhan niya sa buhay. Yan po panahon. Ngayong magayon man ako, binayaan nga ako ni Commander ay Santissima. Nibay nga sa kuya, mas makanos ay yarudo daman ako kayan. Manggad rin ni bayan, dinagdagan ka sa na Madam. Hoy, breaking news po. Riribayan na palan si Police Brigadier General Nestor Babagay marirelieve na bilang Regional Director kan Philippine National Police sa Bicol pon Disyembre 5. Asin riribayan ni Police Brigadier General Erosito Miranda na hali duman sa National Capital Regional Police Office sigon sa nagluwas na order hali duman sa Campo Crame. Nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat Abi karundang Philip, tama ka dyan. Aldaw ka na Biyernes, iyon sinasabi na schedule ka na pag-revise dyan sa Campo Siminola. Wala pa rin na oras karundang Philip. Pero dakulan nang hinayang napakahalipot man ngayon panahon ni General Babagay digdi sa Bicol. Bako na siya General Babagay, dahil siya nababagay sa Bicol. Kuyan, kung nuaring ito mga panahon, ang siya digdi, bulto-bulto, mga milyones na kantidad kan Shabu, ang mga nagkaka-korontiskar sa mga pinagsalibong search, warrant operation, bypass operation, dakuno ng sa iyang mga accomplishmento, alagad yung ang nangyari karon ng Philip. Pero garo promotion man sa iya, mas magayon na posisyon ang itataw sa iya duman sa Campo Crame. Ang tabayan niya ito kung anoan na magiging programa, ano man ang mga ipapautob na programa kan bagong magtukaw, inibagang si Police Brigadier General Miranda hali sa NCR karandang Philip. Ano yan garo pigahabuanan mga Bicolanong maging regional commander kan PNP? Kamagan? Ano garo habo na sa mga Bicolano? Kaya ito si Andre Perez Dizon, Bicolano, si Police Brigadier General Nestor Babagay, taga-Iriga pa, Bicolano, garo dahil siya nasindapig pa para pahaloy, digdi sa riyon kan Bicol. Yan nga ni ang nakaputan, yan ang garo kulugot man kay sa mga Bicolano na dapat ngayon sila sa Bicol pero irinarayo. Alagad sa nadukan PNP, sabi ninda, syempre, araw talaga tayan sa organisasyon, lauman ang dai pinaglalauman, maski nga ni dyan sa PRO 5, sabi ni Ma'am Malu, dahil sinda preparado sa bagay na ini. Nabigla sinda sa order na konseynre ribayan na si General Babagay. Pero ko yan, sabi nga ni Ninda, mas marhay na posisyon duman sa Camp Crame nagahalat si General Babagay karandang Philip. Kaya garo promotion man sa saya pong posisyon. Oo, kung Major General na di, mas marhay. Okay. Kaya ba niya pong informasyon sa siyudad Kaniriga, sa 68,000 pesos na naman nakasidagan siya buuan na sa kote, kana otoridad, sa pinagsalibong search warrant operation kasabay kan pagkaka-recover baga sa sarong badil kan mga elementos kan Iriga City Police Station sa panginginot ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sabia, acting Chief of Police,
Matarayon po na nag-implementar kan duwang search warrant na pinag-issue baga kan executive judge kan RTC Branch 97 Iriga City nagresulta sa kan pagkakonfiskar kan suspected shabu asin man bakong lisensyadong badin asin man pagka-aresto kan sarong suspect kasudmay sa barangay Santa Teresita kan siyudad kan Iriga. Sa pinagsagibong search sa Zone 1, Libas Street, sa Santa Teresita, Iriga City, ang operatiba, nakasamsam kami nasunod. Apat na steel transparent plastic sachet na may lawog white crystalline substance, pinatutubadan shabu. Estimated more or less 10 grams, estimated street value 68,000 pesos. Kasabay na nakuaman ang sarang unit kan caliber 9mm, na may duwang live ammunition. Asin man ang pagkaka-aresto sa suspect sa nasambit ng operasyon, pinagbasahan siya kan sa iyang constitutional rights o kaya Miranda Doctrine and proper markings and inventory kan nasambit ng mga items, pinagkondusir sa nasambit ng lugar, ayaon sa presensya kan mandatory witnesses asin man suspect. Yang nangunyan sa kustodiya kaniriga City Police Station para po sa magkakanigong disposisyon kan autoridad. Dahil nag-uuraw ining operasyon kan PNP laban sa mga illegal na droga, digdi sa tuyang runa, and sa runa naman accomplishment dyan po sa Iriga City Police Station, Karanggang Philip. Yan ang sa pangdagdag na bareta, Glenn Naviari sa reporting. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Halig dyan sa luwas. Happy birthday palan ki Uncle David Navarro. Nagsiselebrar ka na sa iyang kumpleanyo dyan po sa Santiago. Digdi po sa siyudad kan Iriga. Liwat, happy birthday Uncle David. Pa, Granada na discovery sa sarong eskwelahan dyan sa Minalabak, Camarines Sur. Kaya klase suspendido. Nakuhaan subot Granada sa sarong basurahan duman sa Antipolo Elementary School dyan sa Minalabak, Camarines Sur, Kasudma. Kailan digdipan samantalang pinagsuspindihan laog sa nasambit ng eskwelahan at sintulos man nagsagibo ng inspection ang mga autoridad. Sa initial na report na discovery subot na o na mga magurang na naglilinig sa nasambit ng eskwelahan kasud man pagkaaga kaparehas na aldaw. Kadagos man ngunyan ang investigasyon sa nasambit ng insidente mientras na nagtitiner na suspendido ang klase dahilan digdi. Basaon talang po ining manunungod sa in summary kan buffer span kan Casorecos 3 are meant to purchase buffer stocks contingent to be utilized and post typhoon situation and collection from the cooperative members consumers for 3 years. The financial guest are year 2023 billed as of December 2025 13,193,100 pesos. Collected as of November 10,518,712.01. Tapos ka na 2024 22,881,720.
collected as of November 22,441,197.63. Sa 2025, 19 billed kan October, 19,511,600 collected as of November, 21,213,685.97. Kaya ang total ka na bill ka na October 2025 uminabot sa 55,586,420 painikan 2023 sa laog ning tulong taon. Collected as of November, 54,173,595. Ngunya na buffer stocks 9,945,288.39. Sa Typhoon 1 estimated damage cost minabot nin 5,928,120. Na balance 38,300,287 pesos sa 0.22. At yan ipapadagos po niya to yan. Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat sabi Karondang Philip. 340,000 pesos sa kansilan sa buwan na Sarkan Pilay Albay. Duman sa sinasaging bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency Albay. Katabang ang Legazpi City Police Station at Itban Regional Maritime Street 5 na arrestan nila ang other high value target individual duman sa Puro 5A, Barangay Puro, Legazpi City, Albay. Sa informasyon, halipan sa Pidea Bicol na po asong kan arestado ang tinatayang 50 gramos din tabu. Kanagtakan sila din po más o menos 340,000 pesos. Ang na-arestado pinagpitinda si Albert Jowar, 35 anyos, na-arrestan silang pinambit ng lugar na naatubang na ngunyan ang asong pagpayulang sa Section 5 at 111 ng Article 2 at Republica 9165. Yan ang tuyang Dr. Samareta, lagi lokal, Kwartada Karonda, Solotan Liba. Salamat Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Hali dyan sa luwas. Padagos po niya itong manunungod sa Caso Reco 3. Other notable key issues that was discussed are the following. 1. The insufficient emergency lineman. Number 2. Limited coordination to barangays and LGU. Number 3. Poor communication and coordination of Caso Reco 3 with local governance, the LGU Iriga. And barangays. Number 4, operational gaps, no pre-typhoon contingency plans for rapid mobilization of repair teams. And number 5, rehabilitation upgrade of power lines in the mountain unit barangays. Yan po ang mga reklamo na pinaabot sa sangguniang panlungsod kan Iriga. So mapinag-urulayan yan sa ginibong sesyon regular as in liwat nakatalaan na ipaapod giraray si Acting General Manager Welly Buksit sa masunod na sesyon kan sangguniang panlungsod kan Iriga tanganing ma-enlightened dapit sa mga bagay na ini. Mga member consumers and sangguniang panlungsod. With the foregoing, the committee recommended to the management of Caso Reco 3 the following.
suggestions, and this was duly noted and acknowledged. Number 1, develop typhoon response protocol with timelines for mobilization, resource allocation, and the platform community update through mainstream media, social media, and group chat that will include punong barangays and Casoreco personnel. Number 2, to hire additional seasonal worker, example lineman for post-typhoon power restoration activities. Number 3, to communicate and coordinate to the local government of unit of Iriga power restoration and activities and related updates for shared information for public consumption and dissemination, and to participate in the regular CDRRM meeting conducted by the city government. And number 4, to conduct pre-typhoon assessment and evaluation plan to barangay level, the trimming of trees and branches adjacent or near to electric poles. Number 5, to assign permanent telephone call takers during night time to address issues and concern effectively. Number 6, to temporarily suspend the bill disconnection policy for 3 months after the post typhoon calamity. Kansaro duman sa barangay Santiago kukunyan baga sa soundtrack ang Casoreco 3 massive disconnection. Remember po, bawal kamong magputol sa laog nin 3 bulan. Nagirumdum tamay order po ang Malacanang sa National Electrification Administration duman sa mga kooperatiba nin kuryente digdi sa tuyang nasyon na sunag kaarapaktara na lugar mayong massive disconnection. Dahil pwedeng putulanan sa rong member consumers. Yan po ang pagirumdum niya to. Kaya dahil na kamo magparabalang ibog na magkakaigwa ka munin massive disconnection ang Casoreco 3. Baka mabugtak ka mo sa alanganin ang manehamento. Hindi kung nakapag-renew na ka na prangkesa ang Casoreco 3. Ma-expire na sa indang prangkesa eh. Nga ni pigpapara lalaog na kan Bicol Light and Power Corporation. Ulay ko pati si Ma'am Ann Kasod, may niya ko ang mga previous nindungon yan. Sabi ni Ma'am Ann, magduman ka na sa nang, magbunot ka. Dahil ka nga sinabihan kan tiller na igawang bigbobonot. Niya ko, ay indaman niya kong tiller yan. Alagad, so ice cream, mayo na daang laganan, ay pambira. Paano man yan makakan? Ang libre. Ay ano man niya kung Casoreco ini. May maro libre, dahil mo man maabil. Ultimong ice cream, mayong bugtakan na itong pigpapalibre ninda. Ano yan? Santisima. Hindi ka itong nagtatakad kan ice cream, mayo na nga sir bugtakan. Ay, bako kan problema, mag-produce ka, sabi, libre. Hindi mo na pagpadipisilan, mapalibre ng ice cream, ay ano, mana Casoreco ini. Para ice cream na sana, simpleng bagay, mayo pang bugtakan. Ay, nakagusto, wire ani tao. Libre ang mga wire. Si Ma'am Ann man, ito niya kung libre nindo ice cream, mayo daw bugtakan. Baka gusto bugtakan kan ice cream, ano yan, transformer. Mga mayo ng lawag na transformer. Tuwa na lang ibugtak sa ice cream, ay inda. Ano nga sir, nabonot mo, mapamanicure, manicure. Ay, di niya ako mapamanicure.
Pedicure nga, mas lalong dahi. Digdi na lang niya ako sa kung anong mga previous din doon. Pwede ko nang mabit-bit dyan. Dahi na magparabalaon. Kuha na nga dyan. Tawid daw nga ninin bag. Mga oro eco bag. Tinawan baga ako. Nagray na. Ay, salamat. At least, igwamam lamang pampalubag loob sa indang ika-50 anniversary ang Kasoreko 3. Man, ano niya akong masabi mo, tapik paparatultog ka mo, kansan ko na ang panlungsod kan iriga. Bahala man niya sinda, pabayaan siya yan. Ay na mangyayari. Pabayaan siya na da, sabi ni Maman. Iyo, taba ko man siya, nagsisimbag. Ang nagsisimbag kan Kasoreko 3, si Engineer Cortez, saka si Acting General Manager Willie Boksit. Kung si Maman ang magsimbag yan, Urulan Paksiw. Indah. Mag-arog na kayo ng mga rason. Pero man sa na-guilty without reasonable doubt. Bueno, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Si Marisa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Kiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag hayaan maging hadlang ang katarasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine, umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng mag-dialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat, Kidney Care. Hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Southstar Drug at mga suping pote. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Gubat St. Anthony Cooperative is a multi-purpose cooperative offering a wide array of savings and loan products. GSAC offers high-yielding interest rate for savings for education, retirement, time deposit, after 2 years
youth savers and regular savings accounts. GSAC also offers financing services for businesses, agriculture, private and government employees, marketing, medical, housing, and many more. GSAC also offers allied services such as GSAC Mart, GSAC Hotel, and GSAC Diagnostic Center. For your medical needs, we have GSAC General Hospital Incorporated. To help you in your agricultural ventures, we have 222 Agri-Industrial Corporation. Visit the nearest GSAC branch now. GSAC, the keeper of your trust. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 2025. The hardest year for us as a country, and yet we continue to survive. So before the year ends, let's not just collaborate, but also reflect as an organization. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Camarines Sur and Camarines Norte Chapter presents an unconventional evening, an assembly of people with a mission. KBP Night with Bicol leaders with the theme Unity and Culture, Strength in Partnership. Our colleagues in the industry, stakeholders, and partners come together at an unprecedented stage. Isang katangi-tanging pagpupulong sa pagtatapos ng taon na kinabibilangan ng mga kilalang media personalities from both radio and television stations at mga panauhing pandangal. December 27, 6 p.m. at the 4th floor, Twin Rose Hall, Villa Casares Hotel. Gabi ng pagtitipon, pagbabalik tanaw, at pagbibigay parangal. KBP Night with Bicol Leaders, the biggest closing event of the year. Tickets are available at the venue and at our KBP member stations. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, Asin Platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 41 minutos. Makalampas alas 8 nin pagkaaga.
Diyan pala sa San Vicente Sur, digdi sa Ciudad Caniriga, sabi ni Punong Barangay Vincent Boyet Nagrampa, fruitful meeting with the officers of the Iriga City Teachers and the other retirees association, etc. A memorandum of agreement will soon be signed between the San Vicente Sur Barangay Council and the etc. supporting our barangay livelihood training programs. This program will benefit not only the residents of Barangay San Vicente Sur, but also other barangay residents who are interested in enrolling in our livelihood training programs. Thank you, Ma'am Sol Vargas, Ma'am Alice Lopez, and Ma'am Rosario Mendoza, and supporting our programs. Po yan, kay Punong Barangay Vincent Boyet Nagarampa. Suod maamampalan na grupo kan ako Bicol Party List yaon dyan sa Barangay de la Fe sa Banwaan po ka na buhi Camarinesor nakisumaro uliwatan ako Bicol Party List pinagsagibo Medical and Dental Mission kan Philippine Navy Naval Port Southern Luzon sa Barangay de la Fe buhi Camarinesor. Sobra sa 500 na residente ang natawanin libreng konsultasyon, bulong as iba pang serbisyong medikal na nauman and mga grocery packs para sa mga namamanwaan sa naunang bitan ng barangay. Bilang parte ka nasambit ng aktibidad na ako Bicol Party List iyo nagtauman in mga wheelchair para sa nagkapirang kababayan niya itong nangangaipo. Nagapapaabot man ang ako Bicol Party List na taus-pusong pasasalamat sa Philippine Navy ilan sa indang padagos na suporta sa mga advokasya kan partido ana sa indang pakikipagtabangan iyo ang importanteng ambag sa pagpapautob kan mga programang naglilingkod sa satuyang mga komunidad. Padagos na makikisaruan ako Bicol Party List sa mga inisyatibang nagtatagamang maghatod nintabang asin serbisyong kapakipakinabang para sa tuyang mga kababayan. Kaya ako Bicol Party List katabang nakasurug pa Philippine Navy na Porsol serbisyong may puso. LGU Buhi Palan, LGU Buhi Powers Agricultural Growth with Fuel Assistance Program na ginibo ka nagtalikod na simanan local government unit kana buhi sa pangenot ni Mayor Rela Coste sa pagiman kan Office of Agricultural Services successfully distributed fuel assistance to local farmers at Magindara Resort. Farmers from various barangays received their fuel assistance, helping sustain land preparation, planting, and other vital farm operations. The event was implemented with the support of partner agencies and barangay officials, resulting in an orderly and well-managed distribution. The Fuel Assistance Program reflects the LGU's commitment to efficient service delivery and strengthening the agricultural sector as a cornerstone of local development. Kadakol po kan mga nag-avail sa libreng gasolina na pinagataw kan lokal na gobyerno kan Banwanin Buhi sa pangenot mismo ni Mayor Rela Coste. May mga naghahapot baga digdi, sir, kailan po yan ako taga Kabatuan, di nakasama o baka po yung malapit na naman yan sa mga naglilista ay na pangyayari. Kuya pa, may Toby Chanko, Sara Duterte's Truhan Horse Credits, may bagong drama na pinagsusurat sa laog mismo kan administrasyon asin ang bidayo sinabotas Representative Toby Chanko. Unya papatanid siyang magkalas kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kundi subot kakasuhan si dating Speaker Martin Romualdez. Alagad, malinaw na ang dahilan na iyo ang pampalabok sa naman haloy nang nakaplano ang exit na ini. Sangon niya, naglalataw ang totoong papel ni Toby, siya ang Truhan Horse ni Sara Duterte na ipinaglaog sa Marcos administration.
An ipinailing ng moral outrage siyo bakong pagkamuklat kundi final act kan sarong haloy na niyang pinagpuuna na operasyon. Number 1, enot palatandaan, sinabutay ni Toby ang alyansa kan senatorial slate bilang campaign manager kan alyansa senatorial ticket kaput ni Chanco ang pinaka-importanting labi sa 2025 midterm elections. Alagad, imbes na pakusugon ang administrasyon, ang ginibo niya iyon garo planadong pagpapaluya. Number 1, itinaon niya ang Mindanao sa oposisyon, mayong laban, mayong depensa. Sa ibungkan kusugan mga kandidato kan administrasyon asin halangkaw na survey numbers, bigla niyang pinabayaan ang Mindanao operations. Ang pinaka-kritikal na rehiyon na balwarte kan Duterte camp. Number 2, resulta kan mga kandidato kan administrasyon na top 12 kan puon nalaglag sa hurihan. Mientras na mga sinuportahan kan oposisyon, iyo ang nag-angat para laro pinagtuyo ang pagkadaog. Sa oring pag-aadal, ay ini simpleng pagkukulang, ini ang disenyo, asin malinaw kung si Isay ang nakinabang, bako ang administrasyon kundi ang Duterte Black. Paragraph 2, kaduwang palatandaan, pakikipagsabuatan sa mga kongresistang nag-aatake ki PBBM. Pagkatapos kan eleksyon, embes magtabang, magpakarhay nin linyada, naglipat si Toby sa piling mga congressman na may malinaw na agenda laban ki PBBM. Pinakamatindi, Congressman Kiko Barsaga, si Barsagan pinagre-rekomendar na masuspindi kan House Committee, iyan mayong pundo sa pag-atake ki Presidente Marcos. Asin day malilingawan na eksena sa plenaryo kan nagtalikod na Lunes. Itinaon ni Toby ang sayang oras ki Barsaga. Para liwat, banatan ang Presidente sa mismong aldaw na pinagtutukaran padusa sa saya. Daiman ito aksidente, daiman karahayan in buot, inian koordinadong lakdang, mayong tunay na kaalyado ang administrasyon ang magigibukay ni. Pero ang sarong 200 horse gigibuhon ini na mayong pag duwa-duwa. Paragraph 3, katulong palatandaan, gibugibo sa ng dahilan para mag-break away. Asin ngunyan inian bagong palabas. Naghuhuma pa si Chanco na pagkalas dahilan ta subot sa kabiguan na kasuhan si Martin Romualdez. Pero malinaw ang katotohanan sa impacts ng unyan. Mayong adverse finding ang ICI laban kay Romualdez o rekomendasyon na kasuhan siya. Mayong kapanipaniwalang ebidensya so far asin aram ini ni Chanco. Kaya taano ta ginagamit niya ning dahilan ta kaipuan niya ang palusot. Kaipuan niya ni narrative para sa aloy ng nakaprogramang paglukso pabalik sa kampo ni Sara Duterte. Lalo na mientras na naganda sinda para sa masunod na cycle kan politika. An isyong inian bakong dahilan, inian props sa naman sa sarong scripted na pagkalas. Number 4, paragraph, dahil na maitatago ang pattern. Pag pinagat sumpay-sumpay ang hero ni Toby, sinabotay ang kampanya kan administrasyon, nakipag-alyansa sa mga pasimuno kan ribok sa kamara, nagtaunin platform para atakihon ang presidente. Asin ngunya nagigibonen kunwari na makatarungang rason para magkalas ay pambira. Sarong sa naman ining malinaw. Tapos inian pabor ki Sara Duterte. Asin ngunyan, sa naman naglalataw ang enterong retrato. Haloy nang nakalaog ang Trojan horse. Asin ngunyan niya binubuksan ang gate para sa laog. Paragraph 5, ang totoong istorya. Kung dagos nang magkalas si Chanco, sarong bagay ang dapat maintindihan kan publiko. Bakoy ning bigla ang pagtindog sa prinsipyo. Saroy ning planadong paglipat parte kan haloy ng operasyon dinesenyo para gabaon ang koalisyon ni PBBM hali sa laog. Asin ngunyan, sa wakas nahuhulog na ang maskara. Haloy ng plano ang gabos. Toby Chanco accountability pambira. Ay inda daw sa imo Toby Changi.
Tapos ini pong kaputan epektibo daw epektibo na ngunya na aldawan 435 pesos na daily minimum wage sa kabos na sektor di sa riyon kan Bicol. 40 pesos aldawan na kita na pagkasunduan idagdag digdi kung saan dapat barangaon sa duwang trans. Ang enot na dagdag na 20 pesos iyon kan Abril asin o Abril 5. Sa ngunya na aldaw man kan Disyembre 1 ani kaduwang trans uwan kadagdagan na 20 pesos. Sabi kan mga netizens dakol digdi sa Bicol anday nagsusunod sa tamang pasweldo. Sana mahiling ini kan dole. Kasi herak man an may mga pamilya na binubuhay sobrang langkaw kan barakalon tapos dahil pa minimum ang pasweldo nagtatrabaho nin tama sin patas sana ang sweldo patas man dapat sugunan nindaan na andole digdi sa Bicol na mag-ikot gabos i-verify ninda kung yan ang nasusunod kan mga employer bako sanang nakatukaw sinda sa indang opisina mientras na naghahalat nin 5 hours para sa Noche Buena 500 para sa Noche Buena. Sabi nga ni kayan sarong politiko digdi sa Bicol na mag-ikot-ikot nga para dahi ka parang tanga dyan o please lang dakol pa siyang gigibuhon dinagdagan man pang dulce dagdag na maapod yan ang mga trabaho sa Manila sin Bicol magkakaparehasa naman tapos arog pa ka ng dagdag na sweldo na dahi man namamatian ano yan mga business owners na naman na nagkikita ang mga employee dahi man normal dahi pa nag-aabot sa Noche Buena. Day pa uminabot sa Noche Buena ni DTI Secretary. Mas magayon sana kung parehas na sa Manila. Ang rate, province rate, pareho sa naman ang trabaho. Mayong pagkakaiba sa Barakalon, parehas man ang gastuson. 435 pesos ang sweldo. Sibuyas, 350 ang kada kilo. Bawang, 300. Kamatis, 200. Luya, 250. Galunggong, 280. Manok, 240. Orig, 360 ang presyo kan karne. Mga barakalon sa tindahan digdi sa Bicol. Ang Dracula nga ning sili, 600 pesos na. Tapos ang sweldo mo, 435 kada aldaw ay napangyayari. Pero harambugan na yan na kamadang yan. Pang Noche Buena, 500 pesos. Samantalang dahil na nga nagki-500 sa sweldo kan mga trabahador digdi sa tuyang rehiyon, pambihira. Sabi ko dyan, agta maloko, pista magbayad. Igwa na lang po kitang 4 minutos na natatada antes po kitang magpaaram. O yan maugmang barata sa banwan po kan buhi. Na ibalik na ang pundo para sa mga job order kan Sangguniang Bayan as in Office of the Vice Mayor. Sigon ki Vice Mayor Christian Etsipare sa regular session kan Sangguniang Bayan kan nagtalikod na Lunes. Pinagpahayag ni Etsipare na nakapalaman sa committee report ni Consial Gloria Arce, Chairman kan Committee on Appropriations, ang rekomendasyon na ibalik ang pundo alagad hali sa original na 6 milyones na pesos na proposed budget para sa Vice Mayor, Office of the Vice Mayor. 4 milyones de pesos sa naman ang naibalik matapos inilipat sa Office of the Mayor sa mga nainot na deliberasyon. Magarumduman nag-viral ang Facebook post kan Vice Mayor kan Nobyembre 2 ngunya na taon kan ibulgar kaini na tinanggalanin punduan sa iyang opisina sa herarom kan maintenance and other operating expenses, other professional services, job order. Naglinaw man kan municipal budget
officer na si Dr. Elia Panadae dagos hinali ang pundukan sanggunang bayan. Igon sa pansamantala sa naman ining pinaglipat sa Office of the Mayor. Sagkod na mayo pang authority and vice mayor hali sa sanggunang bayan tanganing maglaog sa mga job order contracts. Alagad nagtutubod man si Itsipari na kunday sa kuta hinali sa sanggunang bayan ang nasambit ng budget sa panahon na aprobaran ang kabilugan na budget o ining local expenditure program sa plenaryo ini ang magsiserbing otorisasyon. Magarumdumanan o magarumduman man na pinagmauot na ipasar ni Arce asin kan mayorian proposed budget 2026 daw zero allocation para sa sanggunang bayan. Bagay na nag-anin in batiko sa sinagdaranin tensyon sa laukan lokal na gobyerno. Dahori basado sa rekomendasyon ni Japan, ibinalik na ni Mayor Rela Coste ang pundo para sa SB na inako man ni Itsipari. Dawa inian kulang kumpara sa original na prosopuesto. Yendras na inaprobaran na sa plenaryo ang kabilugan na 400,270,506.45 sentimos na budget kan lokal na gobyerno kan Banwanin buhi para sa calendar year 2026 sa regular session kan nagtalikod na Lunes. Kaya dordakula man ang budget kan Banwanin buhi nagaabot sa 411,270,506 pesos 45 centavos. Kaya lang mautang nin 500 million pesos para sa sanitary land bill. Di sobra pa duman sa budget sa 2026 proposed budget ay napangyayari. Garo mga nganaan ang lokal na gobyerno kan Banwanin buhi zero budget tay babayad siya na duman sa utang. Ay pambihirang mga kunyan yan na kalakaran so yan buhi. Na yan, epekto yan kan politika dyan sa sinambit ng Banwaan. Pero inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kaiba niya ito sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares sa sinman Jonathan Oliva sa lado technical si Chia Benaobra sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalos kan sendong dahing zawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada asin